Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikut kami sajikan beberapa tokoh besar Islam Pulau Lombok yang pernah ikut berjuang memerdekakan Negara Kesatuan Republik Indonesia, antara lain yaitu Guru Haji Umar Kelayu. Beliau terlahir pada tahun 1200 Hijriah. Orang tuanya bernama Kiai Ratna yang terkenal karena sangat pemurah terhadap fakir miskin dan para musafir. Neneknya bernama Kiai Nurul Huda yang meninggal sewaktu salat subuh dalam keadaan sujud. Tuan Guru Haji Umar sangat tekun memberikan bimbingan pengajian dari satu rumah ke rumah yang lain. Beliau juga rajin mengaji kepada orang alim, cerdas dan soleh. Tuan Guru Haji Umar Kelayu belajar ilmu-ilmu agama di Pulau Lombok dan di Tanah Suci Mekah. Secara garis besarnya dapat dijelaskan sebagai berikut. Pada awal mulanya beliau belajar membaca Al-Quran di Tanjung, kemudian ke Sekarbela pada Tuan Guru Haji Mustafa dan Haji Amin di Sesela. Pada usia 14 tahun Tuan Guru Haji Umar diperintahkan ke Mekah untuk naik haji oleh ayahnya dan berangkat dari Labuhan Haji. Di Mekah beliau berguru tentang hadits pada Syekh Mustafa Afifi, Syekh Abdul Karim, dan Syekh Zainuddin Sumbawa, sedangkan pelajaran sufi diperoleh pada seorang ulama di Madinah. Setelah 15 tahun ia kembali ke kampung halamannya untuk memberikan berbagai ilmu yang telah diperolehnya dari Mekah. Murid-murid Tuan Guru Haji Umar yang termasuk ulama besar banyak berasal dari luar Lombok, antara lain Haji Abdul Fattah dari Pontianak, Haji Dana dari Palembang, Haji Nawawi dari Lampung dan Haji Abdurrahman dari Kedah, Malaysia. Sedangkan yang berasal dari Lombok antara lain Haji Rais dari Sekarbela, Haji Muhammad Saleh dari Bengkel, Haji Abdul Hamid dari Pejeruk Ampenan, Haji Asari dari Sekarbela, Haji Abdul Karim dari Praya, Haji Malin dari Pagutan, Haji Syarafuddin dari Pancor dan Haji Badarul Islam dari Pancor. Selain Tuan Guru Haji Umar masih terdapat ulama-ulama terkemuka lainnya dan menjadi sahabatnya, antara lain Tuan Guru Haji Sidik dari Karangkelok, Tuan Guru Haji Ibrahim dari Tanjung Luar dan Tuan Guru Haji Muhammad dari Mertok. Tuan Guru Haji Umar kembali berangkat haji pada tanggal 8 Rabiul Akhir 1349 H. Beliau meninggal dunia di kampung Mispalul dan dimakamkan di Muala Mekah. Tuan Guru Haji Muhammad Saleh Lopan. Awal abad ke-20 Masehi dikenal sebagai era kebangkitan Islam. Seorang ulama Islam yang tidak kurang jasanya dalam pembinaan dan pengembangan Islam di Bumi Sasak adalah Tuan Guru Haji Muhammad Saleh alias Tuan Guru Lopan. Beliau terkenal sangat wara dan tak kenal menyerah dalam mengembangkan ajaran usul fiqh di kalangan umat Islam. Beliau juga mengembangkan ajaran sufi di Padamara, Sakra, Mesanggoh Gerung, Karangkelok dan lain-lain. Tuan Guru Haji Ali Batu, Sakra. Tuan Guru Haji Ali Batu berasal dari Sakra. Beliau sangat gigih memberikan pengajian-pengajian dan terkenal sangat alim. Selain beliau aktif dalam memberikan pengajian-pengajian, beliau juga banyak memimpin peperangan-peperangan antara orang-orang Sasak melawan kekuasaan Bali. Beliau meninggal saat peperangan tersebut. Tuan Guru Haji Mustafa Kotaraja. Tuan Guru Haji Mustafa adalah seorang tokoh penyebar agama di masa penjajahan Belanda. Pada saat itu banyak terdapat orang-orang Bali yang berdomisili di Kota Raja, tetapi beliau tanpa takut dan pantang mundur tetap memberikan pengajian-pengajian baik yang bersifat khusus maupun umum. TGH. Badarul Islam Pancor. Tuan Guru Haji Badarul Islam adalah salah satu tokoh yang sangat karismatik. Beliau banyak memberikan pengajian-pengajian dan murid-muridnya pun banyak yang berasal dari berbagai tempat di Bumi Sasak. Tuan Guru Haji Muhammad Soleh Hambali Bengkel. Nama kecil beliau adalah Muhammad Soleh. Beliau merupakan putra bungsu dari 8 bersaudara pasangan Hambali dan Halimah. Muhammad Soleh dilahirkan pada hari Jumat tanggal 7 Ramadan bertepatan dengan tahun 1893 Masehi. Kisah hidup beliau hampir mirip dengan kelahiran Rasulullah. Ketika beliau masih dalam kandungan berumur 6 bulan, ayahnya dipanggil menghadap Yang Maha Kuasa. Ketika beliau berumur 6 bulan, ibundanya tercinta menyusul ayahandanya dan beliau pun menjadi yatim piatu. Tuan Guru Haji Muhammad Soleh Hambali mulai belajar mengaji pada usia 7 tahun.
Beliau mengaji dengan teratur dan tekun pada salah seorang guru Al-Quran yang ahli tajwid bernama Ramli alias Guru Sumbawa di desa kelahirannya di Bengkel. Setelah itu beliau melanjutkan pendidikannya ke Mekah Al-Mukarramah sejak tahun 1912 Masehi sampai dengan 1921 Masehi. Semasa di Mekah beliau berguru pada ulama fiqh, tafsir, tasawuf dan ilmu-ilmu agama yang lainnya. Adapun guru-guru beliau di Mekah adalah Syekh Said Al-Yamani, Syekh Hasan bin Syekh Said Al-Yamani, Syekh Alawi Maliki Al-Maki, Syekh Hamdan Al-Maghrabi, Syekh Abdussatar Hindi, Syekh Said Al-Hadrawi Maki, Syekh Muhammad Arsyad, Syekh Soleh Bafadal, dan Syekh Ali Umairah Al-Fayumi Al-Misra. Selain belajar pada ulama di Mekah beliau juga belajar pada ulama yang berasal dari Indonesia seperti Tuan Guru Haji Umar dari Sumbawa, Tuan Guru Haji Muhammad Irsyad dari Sumbawa, Tuan Guru Haji Usman dari Sarawak, Kiai Haji Muhtar dari Bogor, Kiai Haji Misbah dari Banten, Tuan Guru Haji Abdul Ghani dari Bali, Tuan Guru Haji Abdurrahman dari Bali, Tuan Guru Haji Usman dari Pontianak, Tuan Guru Haji Umar dari Kelayu, Tuan Guru Haji Abdul Hamid dari Pagutan, Tuan Guru Haji Asyari dari Sekarbela, dan Tuan Guru Haji Yahya dari Jerowaru. Beberapa karya beliau seperti Taklim Al-Sibyan bi Gayatul Bayan berisi tentang tauhid, fiqh, tasawuf ditulis tahun 1354 Hijriah dicetak di Surabaya. Kitab Bintang Perniagaan Fiqh ditulis tahun 1376 Hijriah dicetak di Surabaya. Kitab Cempaka Mulia Perhiasan Manusia tulisan tangan bersumber dari kitab Bidayat Al-Hidayah karya Imam Al-Ghazali, Wasiat Al-Mustafa, terjemahan 30 wasiat dari Mustafa Rasulullah kepada Sayyidina Ali berupa tulisan tangan. Kemudian Mawaid As-Salihiyah, sebuah kitab hadits ditulis tahun 1364 dicetak di Surabaya. Kitab Intan Berlian Perhiasan Laki Perempuan berisi tentang fiqh keluarga ditulis tahun 371 Hijriah diterbitkan di Surabaya. Beberapa lainnya, Manzalul Al-Amrat tentang puasa, Hidayat Al-Atfal tentang tajwid Al-Quran atau nasihat kepada anak, dan Al-Lu'lu, Al-Mansur tentang hadits. Beberapa kepribadian beliau yang menunjukkan atas kesufiannya dapat dijelaskan sebagaimana penuturan murid beliau, Tuan Guru Haji Ishak Hafid, Datuk adalah orang yang zuhud pada dunia, kekayaan yang dimiliki tidak membuat beliau lupa daratan, sebagian menjadi tanah wakaf milik pesantren. Beliau suka berbelanja membeli barang-barang kebutuhan bangunan madrasah, pergi ke sawah, semata-mata mengharap ridha Allah. Tidak tertipu oleh harta benda, harta itu dinafkah untuk kepentingan agama, beliau belanjakan untuk fakir miskin, anak yatim piatu, orang tua jompo, santri-santri yang kehabisan bekal. Hidup beliau begitu sederhana, qanaah, bersih, suka memakai minyak wangi dan memakai pakaian putih. T.G.H. M. Soleh Hambali wafat pada hari Sabtu tanggal 15 Jumadil Akhir bertepatan dengan tanggal 7 September tahun 1968 Masehi pukul 7 WITA. Sebelum wafat beliau berwasiat kepada keluarga dan segenap santrinya. Peliharalah persatuan dan kesatuan di antara sesamamu. Belajarlah pada guru yang beraliran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Peliharalah yayasan perguruan Darul Quran dan usahakanlah agar berkembang lebih baik. Tuan Guru Haji Muhammad Soleh Hambali tak pernah pergi karena ilmu dan amalnya terus mengalir dilestarikan oleh generasi berikutnya. Tuan Guru Haji Muhammad Mutawali Yahya Al-Kalimi, Jerowaru. Nama kecil Tuan Guru Haji Muhammad Mutawali Yahya Al-Kalimi adalah Imran. Dilahirkan pada tahun 1921 Masehi di Kampung Direk, Desa Jerowaru Kabupaten Lombok Timur. Ayahnya seorang tuan guru yang diberikan nama populer Guru Yahya atau Guru Yahye. Julukan 31 guru diberikan kepada ayahandanya karena ia tekun, aktif dan rajin menjadi guru ngaji. Sedangkan ibundanya bernama Inak Nasar.
Pengembaraannya dalam menuntut ilmu berawal dari pendidikan keluarga kemudian disekolahkan di sekolah Belanda York School pada tahun 1927 Masehi sampai dengan 1930 Masehi. Setelah menyelesaikan sekolah rakyat ia melanjutkan studi di Kediri Lombok Barat pada salah seorang tuan guru yang terkenal akan kesolehan dan keilmuannya yaitu Tuan Guru Haji Lalu Abdul Hafiz. Imran dikenal sebagai orang yang tekun, saleh dan cerdas. Pada saat belajar di Lombok Barat inilah Imran mulai bersentuhan dengan kitab-kitab klasik yang membahas nahwu, saraf, tauhid, usyul fiqh, dan fiqh. Kemudian sekitar tahun 1945 Masehi, beliau berangkat ke Mekah Al-Mukarramah. Setelah beliau pulang dari Tanah Suci, beliau berkiprah melakukan pembinaan keluarga dalam membangun sumber daya manusia. Beliau juga dianggap mampu mengubah pola pikir masyarakat yang menganut paham animisme, dinamisme dan pengikut ajaran Islam waktu telu yang masih berkembang luas di masyarakat. Tuan Guru Haji Muhammad Mutawalli Yahya Al-Kalimi juga berkiprah dalam berbagai bidang, terutama dalam pengembangan dunia pendidikan, seperti membuka majelis taklim, membuka lembaga pendidikan dasar seperti Lembaga Pendidikan Nahdlatul Awam, Pondok Pesantren Darul Aitam Del. Dalam bidang sosial beliau juga banyak berkiprah. Bersama masyarakat, beliau juga membuat jalan raya, jembatan, serta membangun panti sosial. Dalam bidang ekonomi beliau juga membangun pasar rakyat, membuka lahan pertanian. Sedangkan dalam bidang politik beliau juga mengikuti berbagai organisasi politik seperti Masyumi dan Golkar. Tuan Guru Haji Muhammad Mutawalli Yahya Al-Kalimi wafat pada tanggal 4 Rajab 1403 tanggal 4 April tahun 1984 Masehi di Jerowaru, dan dimakamkan di dekat kediaman beliau. Lautan manusia berbondong-bondong membanjiri pemakaman beliau, baik dari kalangan pemerintahan maupun para alim ulama serta masyarakat umum. Tuan Guru Haji Muhammad Zainuddin Abdul Majid Pancor. Pada tahun 1937 Masehi didirikan sebuah lembaga pendidikan Islam bernama Nahdlatul Watan (NW) yang dikelola secara modern. Pendirinya adalah Tuan Guru Haji Muhammad Zainuddin Abdul Majid dari Pancor, Lombok Timur. Beliau terkenal dengan nama Maulana Syekh atau Tuan Guru Pancor. Dalam usahanya mengembangkan Islam, ternyata beliau juga mendapatkan tantangan dari para ulama Islam lainnya. Para ulama tersebut beranggapan bahwa sistem pendidikan yang beliau kembangkan dianggap bitah. Sampai dengan kedatangan tentara Jepang di Gumi Sasak, perkembangan Nahdlatul Watan sangat lambat karena mendapatkan halangan dan tantangan dari berbagai pihak. Ulama-ulama tua sangat anti terhadap pengaruh kebudayaan Eropa. Mata pelajaran umum seperti membaca dan menulis aksara Latin dianggap sebagai sesuatu yang asing. Tuan Guru Haji Muhammad Zainuddin Abdul Majid dilahirkan di Kampung Bermi Pancor, Lombok Timur pada tanggal 17 Rabiul Awal 131 Masehi H. 1898 M. Nama kecil beliau adalah Muhammad Sagaf. Nama tersebut diberikan oleh ayahandanya yang bernama Tuan Guru Haji Abdul Majid dan dikenal dengan sebutan Guru Mukminah, yang kesohor sebagai orang terpandang, saudagar besar dan kaya, serta pemurah. Guru Mukminah termasuk seorang pejuang yang sangat pemberani. Beliau pernah memimpin pasukan dari pihak Raden Rarang menyerang bala kerajaan Karangasem Bali yang saat itu menguasai Pulau Lombok. Situasi perjuangan dan semangat jihad Tuan Guru Haji Abdul Majid pada masa itu mendorong putera, Sagaf, kelak menjadi ulama mujahid yang menegakkan panji-panji Islam di negeri ini. Sejak umur 5 tahun, beliau banyak belajar Al-Quran dan dasar-dasar agama pada ayahnya. Pada usia 8 tahun beliau masuk sekolah rakyat 4 tahun di Selong dan 4 tahun kemudian berhasil menamatkan sekolahnya dengan prestasi yang sangat gemilang. Sebagai santri beliau juga belajar nahwu, saraf dan ilmu-ilmu keislaman lainnya pada Tuan Guru Haji Syarafuddin Pancor dan Tuan Guru Haji Abdullah bin Amakdulaji. Untuk mewujudkan cita-cita sang ayah agar putra kesayangannya kelak menjadi ulama besar, maka ayahanda Sagaf membawanya ke Tanah Suci Mekah untuk melanjutkan pelajaran dan mendalami ilmu-ilmu keislaman. Begitu mendalam kasih sayang orang tuanya kepada pendidikan beliau,
sampai-sampai ayahandanya pun ikut bermukim di Tanah Suci Mekah. Selain belajar di Mekah, beliau juga banyak berguru pada ulama-ulama besar yang berasal dari berbagai pulau di Indonesia seperti Jawa, Sumatera, dan lain-lain. Setelah tumbuh dewasa, Tuan Guru Haji Muhammad Zainuddin Abdul Majid banyak memberikan pengajian-pengajian di seluruh Pulau Lombok, bahkan sampai keluar daerah. Tuan Guru Haji Mahsun Masbagik. Tuan Guru Haji Mahsun dilahirkan di Desa Denjer, Kecamatan Masbagik, Kabupaten Lombok Timur pada tahun 1907 Masehi. Nama kecil beliau adalah Ahmad. Nama tersebut diberikan oleh orang tuanya, Haji Muhtar dan Hajah Raodah. Kelahiran putera yang satu ini sangat menggembirakan hati kedua orang tuanya. Mereka berharap kelak anaknya akan sangat berguna dalam membina dan mengembangkan ajaran agama Islam. Sejak masih kecil beliau banyak belajar membaca Al-Quran dan mempelajari dasar-dasar agama dari orang tuanya. Pada usia 8 tahun beliau masuk sekolah rakyat dan melanjutkan pendidikannya ke Ibtidaiyah. Kerasnya didikan orang tua berdampak positif terhadap Ahmad sehingga pada masa kanak-kanak Ahmad telah memperlihatkan keberanian, kejujuran, dan bakat kepemimpinan. Setelah cukup dewasa ia banyak belajar tauhid, fiqh, dan lain-lain, pada ulama-ulama ternama seperti Tuan Guru Haji Saleh Hambali Bengkel dan Tuan Guru Haji Badarul Islam Pancor. Untuk lebih meningkatkan pemahamannya terhadap ilmu-ilmu agama beliau pun kemudian belajar ke Mekah dan menempuh pendidikan selama 4 tahun terhitung sejak tahun 1936 sampai dengan 1940 Masehi. Setelah pulang dari Mekah beliau banyak memberikan pembinaan dan pengembangan agama Islam kepada masyarakat hampir di berbagai tempat di seluruh Lombok Timur. Lembaga pendidikan yang berdiri berkat jasa-jasa beliau adalah Yayasan Pendidikan Nahdlatul Ummah Yadinu dan Al-Ijtihad di Denjer. Kedua lembaga pendidikan tersebut sampai sekarang masih eksis. Tuan Guru Haji Mahsun termasuk salah satu tokoh pejuang kemerdekaan yang tergabung dalam pasukan Banteng Hitam. Beliau memimpin Masbagik saat penyerangan Belanda di kota Selong, bergabung dengan pasukan dari Lendang Nangka H. Jumhur Hakim dan pasukan dari Pringgasela Tuan Guru Haji Muhammad. Pada saat penyerangan tersebut, gugurlah pahlawan-pahlawan yang sangat kita banggakan antara lain Tuan Guru Haji Muhammad, Said Saleh Pringgasela, Tuan Guru Haji Faisal saudara dari Tuan Guru Haji Zainuddin Abdul Majid Pancor. Itulah beberapa tokoh besar Islam Pulau Lombok yang luput dari sejarah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.